Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал! Жакъа дие бокьун буго Гумбет районалъул МехӀецӀа росулъа шейх МухӀаммад МухӀаммад Расулил вагӀза-насихӀаталъул хӀакъалъулъ дирго пикраби загьир гьаризе. МухӀаммад Расул Шейх МухӀаммадов ккола магӀарулазул машгьурав жамгӀияв хӀаракатчи, журналист. Гьев хӀалтӀулев вуго Хасавюрт шагьаралда. Хасавюрт шагьаралда гьев лъала жигар бугев жамгӀияв хӀаракатчи хӀисабалда. Гьев гӀахьаллъула шагьаралъул киналго тадбиразулъ. Жиндирго гӀумруялъул хӀалбихьалдаса пайдаги босун, МухӀаммад Расулица жакъа нилъее малъа-хъвайин гьарулел руго жакъасеб гӀелалъе, гӀолохъабазе, цере чӀарал масъалабазе, жакъасеб бугеб ахӀвал-хӀалалъул хӀакъалъулъ пикраби гьаризе. Гьес нилъ ахӀулел руго нилъер бахӀарчиял умумузул тарихалдаса чӀухӀизе. Жиндирго гӀагараб МехӀецӀа росдал тарихалъул, рукӀа-рахъиналъул, гӀадаталъул кьучӀалда гьес нилъее рагьулеб буго тӀолабго Аваристаналъул, Дагъистаналъул тарих. Гьев чӀухӀун бицунев вуго МехӀецӀа росулъа рахъарал машгьурал гӀалимзабазул хӀакъалъулъ, церехъабазул хӀакъалъулъ, рагъухъабазул хӀакъалъулъ. Гьесда кӀун буго жидерго росдал тарихалдасан нилъер магӀарулазул тарихалде вачӀине. Гьес чӀухӀун бицунев вуго нилъер Шамилил заманалда, Кавказалъул рагъул заманалда нилъер магӀарулазул бахӀарчиялъул хӀакъалъулъ. Гьединго гьес ракӀун тун жакъасел нилъер магӀарулазулги, дагъистаниязулги унтабазул, гӀузрабазул бицунев вуго. Киналха гьел унтаби? Гьел руго рухӀиял унтаби. Нилъеда кӀочонеб буго нилъер умумузул тарих, рукӀа-рахъин, яхӀ-намус. ТӀалигӀулеб гӀелалда лъалеб гьечӀо жидерго рахьдал мацӀ. МацӀ лъангутӀи МухӀаммад Расулица рикӀкӀунеб буго инсанасул бищунго кӀудияб талихӀ къосинлъун. Щай гурелъул, мацӀ лъаларев чиясда лъаларо жиндирго ватӀаналъул къимат гьабизе, ватӀан цӀунизе, ватӀанде рокьи букӀунаро. МацӀалдаса байбихьула инсанасул аслияб гӀумру. ГӀадада гурелъулха нилъер магӀарулаз рахьдал мацӀин абула. Гьеб рахьдал мацӀалъ нилъ рухьарал руго нилъерго эбел-инсуда, гӀагарлъиялда, нилъер тухум-кьибилалда. МухӀаммад Расулил ракӀун тун буго жакъасеб Дагъистаналда ругел данде ккунгутӀиязул, рикьалабазул, хасго ракӀун тун гьес бицунеб буго диниял церехъабазул данде ккунгутӀиязул, нилъер магӀарулазул гьечӀеб цолъиялъул. Гьединго МухӀаммад Расулица абулеб буго, гӀолохъанаб гӀел ахӀулеб буго лъабухълъиялде данде рагъ базе, цӀалиялде, гӀелмуялде ахӀулел руго. Щайгурни, жакъасеб тӀалабалде къон гӀолохъабазда тӀадаб буго цӀализе. Нилъеда лъала, нилъер диналъги нилъ ахӀулел руго кидаго цӀалда хадур чӀезе, цӀали лъазабизе, нилъерго дин лъазабизе. Щайгурни, ислам диналъ нилъ ахӀулел руго кидаго бецӀлъиялда данде рагъ базе. Лъай бугев чи кидаго вукӀуна цевесев кьерда. Лъабухълъиялде данде рагъ бай жакъа буго бищунго аслияб масъалазул цоялъун. Гьедин рикӀкӀунеб буго МухӀаммад Расулица. МухӀаммад Расулица гьединго абулеб буго жакъасеб жамагӀатазул бугеб кӀвар, цӀияб гӀолохъанаб гӀелалде, гьанже цӀияб гӀолеб, цӀияб гӀелалда нилъерго умумузул рукӀарал магӀарулазул гӀадат-гӀамалал чорхолъ бессуледухъ, гьезда гьеб лъаледухъ, гьезда бичӀчӀизабизе, бицине. Жакъа буго захӀматаб заман. Гьесул ракӀун тун буго нилъер хӀукуматалда гуриги, Палестиналда ругел лъугьа-бахъиназги рахӀат хвезе булев вуго МухӀаммад Расулил. Гьес нилъ киналго ахӀулел руго рацӀцӀалъиялде, цолъиялде, нилъерго гӀадат-гӀамал цӀуниялде. Гьеб рахъалъ дие бокьун буго ракӀ-ракӀалъго баркалла загьир гьабизе МухӀаммад Расулиеги, гьесда цадахъ гьесул гьеб вагӀза-насихӀат къватӀиб загьир гьабизе квесие кумек гьабурал, квербакъи гьабурал киназего баркаллаги загьир гьабизе. МухӀаммад Расул вуго унго-унгояв нилъер миллаталъул ракӀ унтарав, жиндирго росу бокьулеб гӀадин, гьесие бокьулеб буго нилъерго магӀарулазул кинабго росаби, нилъер гьесие хасиятаб буго киналго миллатазехун бугеб рокьи. Гьев вуго, нилъер абизе бегьула, нилъер миллаталъул бищунго лъикӀал, цересел, жакъа къоялда къадру-къимат бугел гӀадамазул цоялъун дица рикӀкӀуна МухӀаммад Расул. Гьев кидаго жигаралда гӀахьаллъула, киналго тадбиразулъ, МахӀачхъалаялда ругониги, Хасавюрталда ругониги, Дагъистаналъул цогидал районазда ругониги, гьеб рахъалъ бокьун буго ракӀ-ракӀалъ хвесие баркала загьир гьабизе, гьеб гьединал вагӀза-насихӀаталъул, малъа-хъваязул буго цӀакъго кӀудияб кӀвар, кӀудияб кӀвар. Нилъ жакъа, нилъеца тӀаде гӀолеб гӀел кӀвар кьечӀого тани, метерисеб къоялъ гьел лъугьине руго жидерго ватӀанги мацӀги кӀочон тарал гӀадамаллъун. Гьеб рахъалъ МухӀаммад Расулица нилъ киналго ахӀулел руго нилъер умумузул рукӀарал лъикӀал гӀадаталги цӀунизе, цӀиялги, цӀезда тӀадги хӀалтӀизе, церехун рукӀарал пайдаял, малъа-хъваял, гьел лъималазе нилъеца берцин рихьизаризе, умумузул нух ккурал лъимал ругони, гьел киданиги къосине гьечӀо. Нилъер Дагъистан гьабсагӀат дуниялда машгьурлъун буго цохӀого цо спортсменазул ватӀан хӀисабалда. МухӀаммад Расулидаги бихьулеб буго, гьесги нилъ ахӀулел руго цӀалиялде кӀвар кьезе, динияб рахъ кквезе, иман-ислам щула гьабизе. Гьединаб пайда бугеб, нилъер халкъалъеги, дагъистаниязеги, исламияб агьлуялъеги пайдаяб малъа-хъваял гьариялъухъ азарго баркала буго МухӀаммад Расулие. Аллагьас цӀунаги мун, МухӀаммад Расул, дуе сахлъи кьеги, гьабулелъуе Аллагьас кумек гьабеги, унти балагьаз цӀунун хутӀаги мунги, дур хъизан-агьлуги, нилъер миллатги, Дагъистанги, Россияги, дуниялдаги бачӀаги парахалъи, Украиналда лъугьунел лъугьа-бахъиналги гьанже ахирги лъугьун, гӀолохъаби рокъор русине хъван батаги Аллагьас, нилъее киназего сахлъи. Баркала нужее.